Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di sini. Episode hari ini tanggal 22 Februari 2021. Apa kabar guys? Hari ini episodenya mau unboxing paketan dari Shopee. Ini aku beli sesuatu, amunisi baru buat sepeda. Yuk kita buka bareng-bareng aja. Ini aku masih di Seven, baru ambil dan langsung saya buka di sini. Oke, yang baru gabung selamat datang dan terima kasih sudah bergabung di channel aku. Semoga terhibur. Tidak ada apa-apa lagi. Dan ini dia. Ini adalah chain ring BDS Snail Bicycle Assembly. Aku belinya yang dari China. Katanya sih bahannya alloy 7075 atau berapa, setara Ridea katanya, tapi nggak tahu lah. Kayak gini loh di set ini, yakin nggak ini? Snail CNC ya, 7075 5035T. Kemarin perasaan 5236. Iya, ini mungkin 50, kalau di oval mungkin setaranya 5236 ya. Gila, buatan Cina emang canggih guys. Gokil. Snail tapi kok ini gambarnya kayak keong ya? Yakin nggak ini? Malah ada logonya keong, nanti malah tambah lemot, bahaya ini. Snail ini power plat. GL Op 5035T 110 BCD 7075T6 ya. Lumayan ringan, tapi masih ringan yang asli bawaan SRAM. Buat amunisi baru ini, gimana rasanya nanti? Masih di Seven, pemasangannya nanti gimana? Apakah kayak gini? Ini di atas kayak gini, lucu. Bentuknya lucu guys. Oke, aku dari kamera belakang ya. Snail tadi cuma kayak gini kontak bungkusnya. BDS Snail Bicycle Assembly. Udah nggak ada keterangan apa-apa. Ini
Perasaan aku kemarin pesannya tuh 5236. Ini diantar 5035. Kalau di oval mungkin setara 5236 ya. Besok kita tes bright, tes bright. Oke, kayak gini penampakannya. Snail ini yang paket murah, paket hemat kantong pekerja ini. Kalau yang ride asli ngeri harganya. Ya udah, segitu dulu unboxing singkat hari ini. Aku mau pulang. Terima kasih sudah klik video ini, semoga bermanfaat dan semoga terhibur. Akhir kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Oke, video kelanjutan setelah cengkring kemarin. Ini saatnya kita mau pasang. Ini saya sudah siapkan bedahnya dan ini chain ringnya dan kunci L dan pelepas rantai. Oke, langsung aja kita eksekusi ya. Oke, saya pindahkan ke kamera belakang. Pertama kita lepaskan arm dan kiri. Pelepasan sangat mudah. Sekarang kita geser ke sini. Kita lepas rantainya. Kamera pas ya. Udah terlepas. Sekarang kita lepas chain ringnya ini. Ada baut 5 ini bautnya. Ada kunci Allen pendek. Oh iya ada. Ada satu lagi. Sekarang udah terlepas. Kita bersihkan dulu. Ini luka kemarin untuk event Neverstop kemarin ya. Ini ringan banget ini. Olahannya kotor banget. Kita kondisikan. Sekarang kita buka yang ini. Jadi pasang kita di atas gimana ya? Kita pasang di sepedanya.
sini ya. Iya sini. Tak ini. Kita kencangkan dulu. Jangan kencang-kencang banget, nanti kita lepas lagi kalau belum pas. Kayak gini. Jadi mas kayak gini. Set. Set. Ini FD kayaknya nggak perlu ngerubah. Sepertinya FD tidak perlu nyetel lagi. Oh iya, FD nggak perlu nyetel lagi. FD nya aman, nggak perlu nyetar lagi. Bisa lepas. Ya. Gesekan sedikit wajar. Tinggal kita besok tes buat jalan. Ini kan sebelumnya aku memakai 5236, ini 5035, pas enggak merubah. Oke, segitu dulu cara pemasangan snail chainring oval. Terima kasih, semoga bermanfaat.